Se ita haree ba iha prosesu, tantu iha 2012, KHUNTO moris iha 2005. Depois 2007, nia tuir, mas kala seidauk tuir iha 2007, seidauk tuir. 2012 mak KHUNTO foin tuir. I kuaze atu hetan kadeira iha parlamentu. Maibé, ohin hanesan hatete katak dikalahkan. Politikamente dikalahkan. Prontu. 2017 hetan kadeira lima. Ne'e tanba sira husi maka'as, husi estrutura. Maibé iha prosesu negosiasaun, prosesu konversasaun polítika ne'ebé la'o, KHUNTO, ema haree katak ladún iha pozisaun firme, orsida halai bá, orsida halai mai, loos ka lae? Ha'u sente katak ida-ne'e, tanba prinsípiu tuir partidu ida-ne'e nian, tanba ita tenke la'o tuir prinsípiu ne'ebé ita iha. Tanba momentu ezemplu de'it, hanesan foin daudauk, primeiru atu ho Fretilin, depois ikus mai sai husi Fretilin. Ida-ne'e la'ós partidu KHUNTO nia sala. Tanba ida-ne'e, ha'u bele dehan katak, tanba husi Fretilin rasik, ita-nia maun sira. Sira nunka mais atu rona KHUNTO mós. Iha ne'ebá mós, momentu ne'e tanba KHUNTO sai, la'ós tanba KHUNTO la gosta, tanba Fretilin hanesan ne'e, lae. Tanba momentu ne'e, ha'u bele dehan katak maun Ramos Horta rasik mak diretamente telefone ba ha'u. Sin, sin. Nia hatete dehan KHUNTO ne'e beik-teen, KHUNTO ne'e inkapasidade, KHUNTO ne'e rekursu umanus la iha, ami sei la priorizia ita-boot sira mai. Tama tan iha ne'e. Entaun ho ida-ne'e ha'u fuan moras tanba ha'u nu'udar konselleiru. Tanba ha'u povu mak hili ha'u, povu mak fó fiar. Entaun ha'u tenke defende ha'u-nia partidu, dignidade partidu nian. Entaun rasik iha ne'ebá, ha'u bá hasoru ita-nia maun Primeiru-Ministru, maun Alkatiri rasik, ha'u hato'o ba iha ne'ebá. Sin. Ha'u dehan ne'e la'ós ha'u-nia sala, la'ós partidu KHUNTO nia sala. Se sala karik husu ba maun Ramos Horta, tanba sá mak maun Ramos Horta bele trata ha'u, hatete ha'u. Se maun Ramos Horta mak ezemplu nia la tama iha ne'ebá karik, ha'u sente la iha buat tanba nia mós atu sai ministru ko nia bele trata ha'u buat hotu. Entaun, ida-ne'e maka ha'u sees husi ne'ebá. Karik maun Naimori simu liafuan balun ke karik la loos husi maun Ramos Horta, maibé pozisaun partidu ho partidu, la loos ne'e partidu ba partidu. KHUNTO ho Fretilin, la'ós KHUNTO ho señór Ramos Horta. Pozisaun momentu ne'e loos kan tenke define loos. Tanba sá maka tama de'it señór Ramos Horta nia liafuan balun ke hanesan ita deziste sein hanesan ho partidu. Ha'u tanba hanesan ne'e. Tanba momentu iha ne'ebá, maun Ramos Horta maka sai mantalin ba partidu KHUNTO atu hamutuk ho Fretilin. Nia maka primeiru bolu ami. Sin, sin. Depois bá iha maun Ramos Horta nia servisu fatin. Bolu maun Alkatiri ho ita-nia maun José Reis mai. Sin, sin. Para atu la'o hamutuk. Sin. Tanba ida-ne'e maka fó fiar ida husi Fretilin ba iha maun Ramos Horta, atu nune'e para partidu KHUNTO bolu bá para atu bele asegura maun Alkatiri nia governu ida-ne'e. Sin. Fin, entaun, sai fali buat hanesan ne'e maka. Ok, mas depois de prosesu hotu tiha, governu forma, maske governu minoria, maibé to'o iha kuarta lejizlatura. Kuarta lejizlatura, KHUNTO la'o hamutuk ho Fretilin, ho Partidu Demokrátiku, bá iha eleisaun meza, KHUNTO konsege sai prezidénsia da meza, hela señór António Verdial sai vise-prezidente, ne'e signifika katak ita-boot sira hamutuk. Ita-boot sira hamutuk. Depois, derrepente, karik iha lia mensajen ruma tama fali ba konselleiru para atu bele muda pozisaun ida-ne'e. Momentu iha ne'e, iha dia 4 de setembro, ami halo akordu ne'e, sin, iha Novo Turismo. Sin. Depois, iha dia 5, hodi vota ba prezidente da meza, prezidente parlamentu rasik, KHUNTO fó apoiu. Sin. KHUNTO fó apoiu. Sin. Entaun, tuir fali ida-ne'e kan preparasaun atu ba governu nian. Sin. Entaun, atu tama ba, halo akordu ona iha CCF, para fatin tolu ne'ebá asina, maka momentu dadeer-saan ida-ne'e, maun Ramos Horta, sin, telefone ida hanesan ohin ne'e. Sin.